Ку вырсарникун Шупашкар 552 ҫул тултарать. Чӑваш ӳнерҫисен пӗрлешӗвӗ сумлӑ пулӑма халалласа тӗп хулари хальхи ӳнер центрӗнче «Савнӑ Шупашкар» курав йӗркелерӗ. Унта 30 авторӑн 180 ӗҫне курма май пур. «Наци ҫурални», «Манӑн хула», «Тӑван вучахӑн ҫулӑмӗ», «Несӗл тымарӗсене асра тыт» тата ытти те. Асӑннӑ картинӑсен авторӗ Владимир Разин ӳнерҫӗ. Унӑн ӗҫӗсенче кӑвак тӗс пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнать. Ку, паллах, ахаль мар. Ӗлӗк-авал ҫӗре хура тӗтӗм, хура тусан хупланӑ. Тӗнчери чӗрӗ чунсем выҫлӑхран вилсе пӗтнӗ. Чӗрӗ юлнӑ ҫынсем кӑвак пӗлӗт, кӑвак хуппи уҫӑласса кӗтеҫҫӗ. Ку чӑваш халӑхӗшӗн ҫӗнӗ пурнӑҫ пуҫланасса пӗлтернӗ. Ҫак пулӑма халапсем ҫирӗплетеҫҫӗ. Пӗрремӗш ӗҫсенче аҫине, амине, ачине ҫӗнӗ пурнӑҫ ҫуралнине кӑтартас терӗм. Ҫак кӑвак хуппи тесен ученӑйсем каланӑ тӑрӑх, чӑнах та ҫӗре хура тӗтӗм, хура кӗл, хура тусан хуплани чӑнах та пулнӑ тесе калаҫҫӗ. Вулкан, пысӑк вулкан туха пуҫласан, сӗрӗм кӑлара пуҫласан пӗтӗм ҫӗре хупласа нумай чӗрчунсене пӗтернӗ. Вот вара ун хыҫҫӑн чӑвашсем саланса, ытти халӑхсем те саланса ҫӗнӗ пурнӑҫ пуҫланӑ. Куравра 180 ӗҫ. Вӗсенчен чылайӑшӗ картинӑсемпе портретсем. Унта ҫут ҫанталӑка, наци костюмӗ тӑхӑннӑ ҫынсене сӑнарланӑ. Пӗчӗкренех ӳкерме тытӑннӑ. Унтан инженер-строительный архитектурно-строительный факультетра тоже унта, мӗнле каламалла, творчествӑлла атмосфера пире пулӑшса пынӑ ҫак ӳкерме. Эпӗ хам мӗн курнине хамӑн пултарулӑх шайӗпе хут ҫине ӗнтӗ вот кӑтартма тӑрӑшатӑн. Эп мӗнле курап ҫут ҫанталӑка, мӗнле курап тавралӑха. Шупашкара халалланӑ картинӑсем те сахал мар. Сӑмахран, Атӑл ҫыран хӗрне, урамӗсене, хулан ҫыннисене сӑнланӑ. Картинӑсемпе пӗрлех куравра кӳлепесем пур. Курав авӑн уйӑхӗн 5-мӗшӗччен пырӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Ева Крутова, Георгий Кривошеин.